Kompañia Timor Telecom asina nota entendimentu ho Federasaun Futeból Timor-Leste hodi apoia finanseira no rede internet ba atividade tomak husi FFTL nian. Tersa-feira ne'e iha salaun enkontru Federasaun Futeból Timor-Leste, Xefe Ezekutivu Kompañia Timor Telecom, CEO Rita Sampaio Nunes afirma, Timor Telecom apoiu finanseira inklui servisu telekomunikasaun nian, liuliu koneksaun internet ba eskritóriu husi FFTL nian. Rita haktuir, akordu ida-ne'e válidu ba tinan ida de'it, maibé iha futuru sei bele estende tan akordu hanesan ne'e. É um apoio financeiro, estamos a dar um apoio financeiro. Também dar um apoio em serviços de telecomunicações, uma ligação de internet nos escritórios da FFTL e também um apoio para o Wi-Fi em todas as instalações, para quando for necessário. Montante finanseiru la iha númeru sertu ida, tanba depende ba atividade sira ne'ebé depois ami sei aprezenta ba Timor Telecom. Karik kompromisu apoiu ba prestasaun. É um compromisso de um ano, né? Sim, o compromisso de um ano que pode ser renovável, mas, enfim, os compromissos são anuais que depois vão-se renovando à medida das necessidades para se poder também adaptar o apoio em função da experiência que se teve anteriormente. Enkuantu Prezidente Federasaun Futeból Timor-Leste, Nilton Gusmão hateten, apoiu Timor Telecom ne'e importante tebes, nu'udar parte ida atu promove no dezenvolve futeból Timor-Leste iha nivel nasionál. No Nilton hato'o agradese ba Timor Telecom, tanba bele kontinua servisu hamutuk ho Federasaun Futeból Timor-Leste, liuliu iha aspetu desportivu hanesan futeból. Apoiu husi Timor Telecom ne'e importante tebes, hodi sustenta desportu Timor nian, hadi'a kapasidade no envolvimentu komunitáriu, liuhusi ekipa no atividade futeból. Importante tebes Federasaun Futeból Timor-Leste, hanesan imi hatene, objetivu boot liu husi estrutura Federasaun Futeból Timor-Leste agora maka atu transforma futeból sai orgullu nasionál. Maibé atu transforma futeból sai orgullu nasionál, ita presiza halo atividades barak liu, la'ós iha Dili laran de'it, maibé tenke halo iha munisípiu hotu. Tanba ne'e maka ita presiza rekursus finanseira lubuk ida, ne'ebé atu uza ba atividade sira-ne'e. Tanba ne'e maka ohin CEO Timor Telecom, depois de ami aprezenta ami-nia proposta, nia mai to'o iha ne'e hamutuk ho ita, hodi asina ita-nia akordu ida-ne'e para depois iha tinan ida ita bele haree ita-nia programa sira-ne'e liuhusi apoiu finanseira ne'ebé Timor Telecom sei fó, no mós ohin CEO dehan ona la'ós de'it apoiu finanseira ne'e, maibé mós sei fó apoiu servisu ruma ba Federasaun Futeból Timor-Leste, hanesan instala internet iha ita-nia kuartél Federasaun Futeból Timor-Leste nian, no mós posivelmente ba iha munisípiu, asosiasoens munisípiu sira ne'ebé presiza. Ida-ne'e maka Timor Telecom hanoin atu fó ba ita. Portantu, nu'udar Prezidente Federasaun Futeból, ita agradesidu tebetebes ba apoiu Timor Telecom nian. Tanba Federasaun Futeból Timor-Leste mós iha nia limitasoens barak, tanba ne'e mak ita presiza ema hotu nia apoiu liman barak liu para atu bele ajuda lori ita-nia futeból ne'e di'ak liu ba oin. I ohin hatudu jestu ida ne'ebé hatudu hanesan Timor Telecom, ne'ebé hatudu ba ita hotu, liuliu ba ema hotu ne'ebé hadomi futeból katak ita la mesak. Ita iha mós kariñu espesiál husi Timor Telecom ba ita-nia atividade futeból iha ita-nia rai laran. Tanba ne'e, hanesan nu'udar Prezidente Federasaun Futeból, agradese tebes ba apoiu Timor Telecom nian ba ita-nia atividade sira. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.